Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ mehˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ, August ha pa 27 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, g'aˆ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 4, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 4. Oˇ htaˇ, awˬ nu ve a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ lehˬ, Daˍyeˍlaˆ te yaꞈ kuiˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui ca maˇ mawˬ. Awˬ lawn k'o, Daˍyeˍlaˆ lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve kanˉ htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ te ve pa taw yoˬ. Shu te luˬ maˇ g'a. France tehꞈ k'oˆ ve Faˍraˍsiˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ te taˍ ve luˬ g'uiˬ 14, naˍ baꞈ 14 leh yawˇ ve jawˇmawˇ maˇ Maryˍaˍ hui mvuhˇmiˬ k'awꞈ hpfuhˆ bawˆ daꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ shu tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Yawˇ geh lo yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ taˍ ve, yaˇ paˍ oˇ ve teˇ g'aˇ jawˇmawˇ ve yaˇ paˍ chi kaꞈ yawˇ hui chi maˇ k'awꞈ tiˇ pehˍ. Aˬ htoꞈ ma te le k'o, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve Simonˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ geh lo aꞈ piˇ leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ k'ai tuˬ awˬ pon te tcuh ve yoˬ. Jawˇmawˇ yaˇ paˍ chi ve kaꞈ awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ. Shu ve laꞈ sheh hk'aw lo yawˇ gaˬ htaˇ, shu yawˇ htaꞈ maˇ heˆ heˆ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ nyiˉ te tcuh piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Ngaˬ awˬ jawˇmawˇ yaˇ paˍ chi hk'e haiˬ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ maˇ te tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Ngaˬ awˬ jawˇmawˇ yaˇ paˍ chi hk'e haiˬ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ maˇ te tehꞈ k'oˆ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'awˬ hk'aˆ ve. Chi pa taw yawˇ a lehˬ hk'aˬ hk'e ve maˇ daꞈ ve haiˬ ve te tuˬ hk'aˬ ma k'oˆ piˇ a kaꞈ yaˇ paˍ chi maˇ te tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ hkawˇ cawˬ ve, ကိုယ်ကောင်းရင် ခေါင်းဘယ်မရွေ့. Awˬ to daꞈ ve ceh k'o, nawˬ ve oˉ k'oˍ chi maˇ jiˆ k'ai k'oˆ ve naˉ. Nawˬ te ve daꞈ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ te ve ceh ceh, nawˬ maˇ luˬ k'ai tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ leh chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ to awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ law k'o, awˬ paˉ awˬ ku lo yawˇ htaꞈ hk'aˬ ma te luˬ kaꞈ te luˬ, yawˇ maˇ luˬ k'ai. Awˬ lawn k'o, yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ te ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chaw Daˍyeˍlaˆ kaꞈ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yaw yan puiˉ ve hk'e jawˇmawˇ ve awˬ liˇ teh taˍ ve kaꞈ teˇ ceuˬ kaꞈ yawˇ maˇ te luˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve tiˉ te pa taw, Daˍyeˍlaˆ venˇbaˆ ca ve chaw ca maˇ mawˬ ceˇ. Yaꞈ sheh k'o k'ai ve Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o le, yawˇ htaꞈ te luˬ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ hk'aˬ hk'e te ca kaꞈ ca maˇ mawˬ. Venˇbaˆ hpehꞈ tuˬ te kaꞈ yawˇ maˇ te, maˇ heˆ ve maˇ te. Chi hk'e taw taw, Daˍyeˍlaˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ chaw, shaˍ g'aꞈ paˍ paˇ neˇ k'o shaˍ g'aꞈ paˍ, ngaˇ caˇ paˍ paˇ neˇ k'o ngaˇ caˇ paˍ hpehꞈ k'ai ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve. K'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o awˬ hk'aw leh, shaˍ g'aꞈ paˍ paˇ neˇ kaꞈ, shaˍ g'aꞈ ve nyi ma maˇ pfuhˇ a ve, nyi ma hk'aw maˇ cawˬ ve chaw k'o maˇ hpehꞈ k'ai g'a ve hk'e, ngaˇ caˇ paˍ paˇ neˇ a kaꞈ, iˉ kaˆ paˇ chehˇ a kaꞈ, ngaˇ caˇ ve nyi ma maˇ pfuhˇ leh ngaˇ caˇ ve a nyi ma hk'aw maˇ cawˬ ve chaw k'o ngaˇ caˇ paˍ hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ a k'o, awˬ baˬ lo ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e ma te luˬ laˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ luˬ e k'oˆ ve chi, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te k'o g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Noˉaꞈ ve awˬ ceuˬ htaˇ miˬguiˬ yaˇ haiˬ jaˇ k'oˆ ve, maˇ heˆ a te ve G'uiˬsha awˬ venˇbaˆ, G'uiˬsha chi chaw yaˇ te yaꞈ ve kaꞈ yaꞈ jaˇ awˬ lawn tehꞈ dawˇ htaˇ hk'a gaˬ, dawˇ hpfuhˆ htaˇ hk'a gaˬ chaw yaˇ chi haiˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Noˉaꞈ teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ maˇ te k'oˆ ve, yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ ca ve pa taw, shu hk'aˬ hk'e ve haiˬ ve te kaꞈ maˇ te, shu te ve awˬ kaꞈ chehˇ kaꞈ yawˇ maˇ te k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, chaw daꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw tzuhˬ dawˬ paˍ awˬ kaˬ lo chehˇ kaꞈ yawˇ tzuhˬ maˇ dawˬ. Yaˇ fiˍ yaˇ maˇ caˇ paˍ awˬ kaˬ lo chehˇ kaꞈ yawˇ maˇ caˇ. Caˇ ve yoˬ law k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ daꞈ ve cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ shehˍ ehˉ kaꞈ nyi sheˍ le. Awˬ shehˍ ma kaꞈ hk'a dehꞈ a hkaw anˬ piˇ laˇ-oˬ ve, te k'o kaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehꞈ naˉ, awˬ shehˍ ma a hkaw anˬ piˇ laˇ-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ shiˍ htaˇ te maˇ na tehꞈ shawˍ ve, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ pa taw ngaˬ maˇ te tehꞈ k'oˆ leh hpaw e ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ kaꞈ yawˇ te tuˬ ve a hkaw anˬ hk'a biˇ cawˬ ve, maˇ heˆ heˆ te tuˬ ve paw sha ve htaꞈ te tuˬ ve hk'a biˇ cawˬ kaꞈ yawˇ maˇ daꞈ ve haiˬ ve kaꞈ maˇ te leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ te ve k'oˆ ve kaꞈ Daˍyeˍlaˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw leh shu te luˬ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yehˇ gaˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ a shu yawˇ awˬ to a shu hpehꞈ ve tehꞈ shiˍ a laˇ k'o, awˬ baˬ ve shaw hk'aˬ hk'e te tcuh laˇ kaꞈ ngaˬ hui chi maˇ te k'oˆ ve teˇ maˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, venˇbaˆ maˇ te. Venˇbaˆ te ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ maˇ mawˬ maˇ shiˍ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ yonˍ taˍ peuˬ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'a shuˍ k'oˆ a ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, venˇbaˆ maˇ te k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ chaw venˇbaˆ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ. Venˇbaˆ maˇ te ve chaw hpehꞈ ve pa taw yoˬ. Ca taw maˇ daꞈ ve haiˬ ve htaꞈ te ve k'oˆ ve chaw, shu nyiˉ te baˆ te leh maˇ heˆ. Yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve, yawˇ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ cawˬ ve pa taw venˇbaˆ te gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ k'o awˬ hk'aw leh venˇbaˆ maˇ te gaˇ-oˬ. Ca pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, awˬ suhˉ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ paw la ve k'oˆ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ paw la ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ceh hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Awˬ ha hpu hk'aw paw la k'o nawˬ awˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yoˇhanˬ liꞈ 3 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ paw la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui yonˍ leh yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ htaꞈ yonˍ tehꞈ yonˍ htaˇ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, oˇ hk'e te g'a laˇ k'o, awˬ baˬ ve chaw hk'aˬ ma nyiˉ kaꞈ maˇ g'a-o k'oˆ ve. Yeˍsuˆ a taˇ yonˍ mehˍ, Yeˍsuˆ oˉ k'oˍ taˇ pui mehˍ k'oˆ leh awˬ hk'aˬ ma ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve hehˉ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. Awˬ leh meuˇ k'o yawˇ hui htawnˍ hk'aw lo hpeh keu piˇ ve, laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ cheꞈ caˇ tcuh ve, aˬ miˍ tuˉ pehˍ piˇ ve, awˬ guꞈ k'oˆ hk'ehꞈ piˇ ve, leuˉ leu g'euꞈ cheˆ piˇ ve, laiˉ ceuˬ ve ciˍ yanˍ piˇ ve g'a hkanˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ hk'aw lo hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ g'a taˍ ve, ka tiꞈ yeˬ taˍ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Ngaˬ a shu hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ peuˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ baˬ awˬ lo hk'aˬ ma nyiˉ leh baˆ leh te luˬ kaꞈ maˇ luˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh, awˬ baˬ awˬ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui luˬ ve k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw chi awˬ maˇ biˇ maˇ daꞈ ve pa taw yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chi awˬ daꞈ ve biˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ k'o, awˬ baˬ awˬ te luˬ laˇ ve chi ngaˬ hui htaꞈ te luˬ maˇ g'a k'oˆ ve chi teˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aiˉ laˇ beu laˇ ve ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ, g'a hkanˍ puiˉ tuˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ te taˍ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ hk'aiˉ laˇ beu laˇ ve chi awˬ hk'aw leh, yawˇ k'oˆ ve hk'e le ngaˬ hui maˇ hpehꞈ k'ai k'oˆ ve teˇ maˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ lawˬ ve naˉ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ cawˇ tehꞈ shu k'oˆ laˇ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ hteˇ cawˇ maˇ te pa taw shu k'oˆ ve hk'e ngaˬ hui maˇ hpehꞈ k'ai. Awˬ leh meuˇ k'o daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ yoˬ. Tawˇ pa haˉ k'o k'o Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo ca na g'a mawˬ ve naˉ. Chaw chi teˇ g'aˇ ngaˬ geh lo laˬ leh, ngaˬ chaw maˇ mawˬ kuiˬ lo gaˬ leh ngaˬ nyiˉ beh te laˇ ve pa taw ngaˬ kuˬ heuˉ a leh, ngaˬ tcuhˆ g'awˬ piˇ a leh aˉ poꞈ k'ehˆ teh laˇ leh g'uiˇ hpaw e ve k'o, Yoˇsehꞈ a, Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma cawˬ chi hk'e k'oˆ hk'aiˉ piˇ ve, shu kaꞈ oˇ hk'e le tiˉ dawˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e le maˇ heˆ ve, Yoˇsehꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha kaꞈ shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma k'oˆ a ve hk'e le maˇ heˆ le. Yoˇsehꞈ oˇ hk'e te ve mehˆ pa taw Yoˇsehꞈ g'a ponˬ taˍ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ uiˍ mvuh piˇ ve, Daˍyeˍlaˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Daˍriˆ jawˇmawˇ ve awˬ meh aꞈ peuˬ k'o, awˬ nu ve G'uiˬsha ve awˬ meh aꞈ nawˬ bon maˇ g'a lawˬ k'oˆ leh, Daˍyeˍlaˆ venˇbaˆ ca ve pa taw leh, chi ve laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo loꞈ e piˇ k'oˆ leh, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo baˬ keu htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ Daˍyeˍlaˆ te piˇ ve yoˬ. G'a hkanˍ ve naˉ, maˇ heˆ heˆ te piˇ ve g'a hkanˍ ve k'oˆ gaˇ ve. G'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ maˇ heˆ heˆ te ve maˇ heˆ ve pa taw awˬ leh meuˇ gaˬ awˬ htoꞈ ma le, yawˇ htaꞈ g'a ponˬ e ve, yawˇ htaꞈ k'oˆ a ve, yawˇ htaꞈ yaw a ve, yawˇ htaꞈ she pfuhˍ ve hk'a peuˬ chi yawˇ maˇ heˆ ve pa taw awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, Daˍyeˍlaˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a ponˬ e ve, Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a ponˬ e ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ shu maˇ heˆ k'oˆ laˇ ve, yaw laˇ ve, hk'aiˉ laˇ beu laˇ ve, awˬ meh te luˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi awˬ oˇ hk'e le te ve maˇ heˆ ve pa taw, awˬ yanˇ teˇ yanˇ gaˬ laˇ k'o, oˇ ve hk'a peu-eˬ chaw ngaˬ hui k'awꞈ ponˬ k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ k'oˆ a ve hk'e ngaˬ hui maˇ te pa taw ngaˬ hui geh maˇ hpehꞈ la g'a k'oˆ ve chi teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui awˬ to pui maˇ g'a paiˍ e tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ g'a paiˍ e tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw paiˍ e puiˉ le k'o, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo, caˆ muiˬ ve nyi ma uiˍ ve, caˆ muiˬ ve nyi ma taˍ uiˍ taˍ mvuh ve a shu yawˇ awˬ to dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve te laˇ k'o teˇ k'o paiˍ la ceˇ. Shu te luˬ la k'o naˉ, shu oꞈ a laˇ k'o, shu chiˇ mvuh a laˇ k'o, naˍ hk'awˇ uiˍ a laˇ k'o, shu k'oˆ hk'e le hehˉ dawˇ leh nawˬ g'aꞈ te k'ai awˬ leh meuˇ gaˬ awˬ luˬ k'ai ve. Shu oꞈ laˇ ve kaꞈ taˇ cuˇ, shu chiˇ mvuh laˇ ve kaꞈ taˇ cuˇ, shu hk'aiˉ laˇ beu laˇ ve kaꞈ nawˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve hteˇ ve cawˇ ve cawˬ a k'o, awˬ baˬ ve chaw hk'aˬ hk'e te luˬ laˇ kaꞈ maˇ te luˬ k'ai tehꞈ k'oˆ ve. Chi Hpaˍriˍsehˇ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ le Luˬviˍ 14 ve yaˇ paˍ awˬ paw e maˇ cawˬ leh jawˇmawˇ yaˇ hpehꞈ ve a kaꞈ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ haiˬ ve htaꞈ te tuˬ hk'aˬ ma nyiˉ te piˇ kaꞈ ngaˬ jawˇmawˇ yaˇ chi hk'e haiˬ ve htaꞈ maˇ te k'oˆ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha yaˇ miˬguiˬ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te tehꞈ, ngaˬ hui hkanˍ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ meh te luˬ laˇ ve kaꞈ g'a hkanˍ puiˉ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui g'a keunˍ ve a hkaw-anˬ ngaˬ hui g'a cawˇ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ lu k'ai laˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui luˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ ve kaꞈ g'a hkanˍ puiˉ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˍ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ chi cawˇ chehˇ-a ve ceh k'o, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e yaw laˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e nyiˉ leh baˆ leh te laˇ kaꞈ maˇ luˬ k'ai. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha mawˬ-a ve cawˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ gaˬ k'o, cawˇ ve daꞈ ve awˬ bon chi tawˆ la g'a ve yoˬ. Chi pa taw, shu te luˬ leh luˬ ve k'o, nawˬ hk'a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ yeˬ ve chaw hpehꞈ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Shu te luˬ kaꞈ nawˬ maˇ luˬ ve k'o, nawˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw maˇ luˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, shu te luˬ laˇ leh luˬ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Shu te luˬ kaꞈ maˇ g'a ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'aˬ hk'e ve beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh ponˬ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ haˉ maˇ k'a gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a jehˇ taˍ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ kaꞈ g'a nawˇ la peuˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw, venˇbaˆ teˇ ceuˬ awˬ haiˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma te luˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ luˬ k'ai leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ huˉ yeˬ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ. Nawˬ ve bon hkawˇ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aw chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi toˇ ve yiˬ ve k'ai ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te htawˇ, a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te, venˇbaˆ maˇ te, hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve htaꞈ kaꞈ ponˬ hpehꞈ leh loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ keunˍ daꞈ ve hk'e g'a ve daꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ laˇ leh, ha k'aˉ piˇ cawˇ ve chaw htaꞈ k'o ha k'aˉ piˇ leh, ga piˇ ve chaw htaꞈ k'o ga piˇ g'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn hto piˇ cawˇ ve chaw htaꞈ k'o hto piˇ g'a ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ. A shu yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ chehˇ ve chaw kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ laˇ leh, chi miˬguiˬ dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn tuꞈ hkanˍ ve laiˉ ceuˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ kuˬ leh g'aˇ va chehˇ htaˇ, yawˇ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh ga piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Mawˬ maˇ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. G'a te tuˬ gu law taˍ gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ sheˍ. Venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ tuˬ ga laˇ leh, awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ ve pa taw a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ bawˬ leh nyi ma luˬ chehˇ laˇ. Nawˬ awˬ chawˇ caˇ hpaˇ daꞈ leh dawˇ haˍ chehˇ ve laˇ. Nawˬ ve meh G'uiˬsha laˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ chehˇ ve, yawˇ ve awˬ meh lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ, yawˇ htaꞈ yonˍ sheˍ. Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ haꞈ chehˇ teˇ yanˇ le le, nawˬ venˇbaˆ maˇ jaˇ htawˇ yawˇ haꞈ chehˇ ve, nawˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yawˇ hpehꞈ la peuˬ. Yeˍsuˆ hk'e kawˆ daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ nu maˇ cawˬ. Nawˬ ve mawˇ hpfuhˇ hawˉ jaˇ leh nyi ma luˬ chehˇ laˇ. Nyi ma awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ leh dawˇ teuˬ chehˇ ve laˇ. Nawˬ htaꞈ k'a chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ chehˇ ve, yawˇ ve awˬ meh lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ, yawˇ htaꞈ yonˍ sheˍ. Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ haꞈ chehˇ teˇ yanˇ le le, nawˬ venˇbaˆ maˇ jaˇ htawˇ yawˇ haꞈ chehˇ ve, nawˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yawˇ hpehꞈ la peuˬ. Yeˍsuˆ hk'e kawˆ daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ nu maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ haꞈ chehˇ teˇ yanˇ le le, nawˬ venˇbaˆ maˇ jaˇ htawˇ yawˇ haꞈ cawˬ